Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror Rohingya mozlum báiyain, onorá bála asó né? Onorá bála tákibolla hás gorí dile dua gorír. Ze ziyót asón, íyot Allar héfzo amanot rakíbolla hás gorí dilottún dua. Iín ki soósaiya? Iín ki gorédde? Iín gorédde thaim né? Onorá meérbani gorí koment goríyoré onorá zanai diba. Iín ki gorédde, iín ki bála ham náki bura ham? Onorá soósai. Iín ki? Iínor bafma nái, iínor bái bondú nái, iínor hédmazi, sáidmazi iín nái. Iín ki gorédde? Onorá hás gorí ziín e bídiyo gán soór, onorá meérbani gorí e zibá néki maiyafua, zibá néki dhaáñc marera, ibár warisdaror hañsé, báiyaindor, sasaindor, bafor hañsé foóñse fán, meérbani gorí onorá bídiyo uwá bec bec cíyar gorí diba. Hás gorí kiyólla yián hoitó gile, aziya soó thaim honnúa, aziya din honnúa, gorá forer ki, gorér ki, onorár muúntu onorá soó. Aziya aññí yó zudi mana nogoillé, one yó zudi mana nogoillé, tóile hálottin íinot dahá dahá keén óibo fán lage onorá báfi soón. Onorá báfi saiyóre komentor mazé juab di aiccón. Kiyólla yián hoilé, ó adoror báiyain, onorá iín rukíbar onorár hók. Aziya zudi onorá zudi ecók ham iínor mazé zudi hámuc ektiyar gorór en hoddé óile, nizam mari táikko en hoddé óile, háilla kiyamotor maçór din na one basi faribá, na aññí basi fari. Etólla meérbani gorí onorá zedún hédmazi, sáidmazi, zuún asón ar maiyafua ibár zedún, endilla ibá bóli noó, endilla ziín nas, gan, dhaáñc mari, ziín néki cenel ókkolor mazé dháler, meérbani gorí onorá Allaré saiyóre e ham iínottú rukón. Yián onorár zimmadari. Aziya zudi aññí yó zudi nohoilé, one yó zudi nohoilé, iínor gíla dhoóñr ói zaiboi. E hotálla mor báiyain, onorá bídiyo gán soón, ki abostá gorédde yián. Ar ziíne néki e bídiyo yiánoré aplod goríyoré duniyair socel midiyar mazé, Yutubot, Fesbukor mazé sáriyoré, onorá ki sóbut goittó soónde hoósai? Eé? Onorá ki buzáito saiyónde? Ó íba há guná gorér en hoi añáráre dawot doódde no báiyain? Allar waste ze báiyainde bídiyo iín cíyar gorór, kintu tuáñrattú yó Allar hañsé iínor juab di za foribó. Acá gorí aññí ki hoitó saidde iín onorá buzór. Bekkúne fañs ole dóri bát háidde. Náki noó? Iín kiyólla gorá foredde? Ar iín goijjé goijjé iín abar aplod goríyoré kiyólla duniyair muúntu cíyar gorór? Eé? Kiyólla goródde edún nathok? Aziya thaim óiye de uibá, zibá néki añárar Arkanor sorzobinottú zulúm hái, haça hái, mara hái, aziya añára híjorot goríyoré bidec aái, aziya zudi añára zudi engorí gorí zudi dhaáñc mari dóile, ebela Allar uottún añárar eçé rahámot aibó né? Iín rahámotor zagar mazé gozzob aibó. E hotálla mor báiyain bídiyo gán eilla cíyar goró, eilla cíyar goró, ziín néki e endilla maiyafuain, ziín nas, gan, dhaáñc marer, iínor zedún néki zimmadar ókkol asé, bekkúnor hañsé foóñse fán, onorá meérbani gorí bídiyo aré bec bec cíyar gorí diba. Zeén néki hás gorí, ó bóin, toré hoóidde, tonnán bóin mottú yó asé, onoráttu yó asé, hás gorí ó bóin, ziín gorór, iín bála nogorór, Allar hañsé tobá goríyoré guná maf sai, ecók ham fordar bútore ták, fordar baáire nonelis. Ere ekalar zeilla dam nái, baáire nelile tuáñrar eilla dam notáibo. E hotálla mor bóin, toré ibá óilde bái hísafe, nizor uggúa boro bái hísafe, nizor uggúa koumor bái hísafe, aññí toré nosíhot gorír, toré aññí warning dir, toré aññí somzáir, buzáir, next time endilla bídiyo ókkol nobanais bóin. Please, e hotálla zedún añár bídiyo gún soór, Onorá báiyain bidiyó uwá ciyar gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.